กินเที่ยวพาไปดู กับ อาเบะเซ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาร้านไก่กอและเจ้าดังในปัตตานีนะครับทุกคน ชื่อร้านไก่กอและกะโมะ อยู่ซอย 14 นะครับทุกคน เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกัน Ado jale basa ni, pah tu dak be nu tok ten nu ado lagi dapo yo. Dale umoh nu suku. Pange dak pe umoh gi, dak pe ni gi. Ni kuoh yo kak deh. Berapo buyuk sehari paka? Yo dok. Berapo buyuk sehari? Congak ni, congak ni. 10. 10 buyuk sehari. Allah, tengok. Malaysia panggil gapo eh? Aye picik. Aye picik. Ya. Oh. Itu golek-golek ni jenih atau golek gi golek mari. Ha ni golek. Ha. Aye mai duk. Ha, tok panggil, pah tu kito golek lah, balik. Ha, balik gi mari. Yo, yo. นี่ทุกคน คำว่าไก่กอและก็คือพลิกไปพลิกมา กลิ้งไปกลิ้งมา Lain pado bule poso, berapo dapo kak paka? Kalu dak poso tu tigo dapo. Tigo dapo ya? Untuk dak pe keda nu sajo lah. Oh. Bule poso ni tok ade keno tamboh sapa ko lake nu sajo lah. Aye, berapo eko, berapo piko paka sehari? Kalu poso tigo piko. Tigo piko kalu poso. Poso, kalu dak poso tu sikik yo. Sikik yo. 60 kilo yo. 60 kilo kalu tok poso. Cepak aye. Cepak aye. Cepak aye, yo ado ike, yo ado cepak. Oh. Ike suku dah. Pah ike berapo kilo paka ike? Ike kalu bule poso 30 kilo. 30 kilo. Pia dak poso tu 10 kilo, 5 kilo dio. Oh. Pokok jugo, kalu poso 30 kilo. Kalu dak poso tu 5 kilo, 10 kilo. Oh. Boh, berlaku dah. Pah tu beli tu pulok, beli set-set yo dio. Beli kaki, beli sayak tamboh. Beli tekok tamboh pulok. Oh. Beli hati pulok. Paka ore kijo semuo berapo ore semuo? Kalu dak poso ni, kalu dak poso 30 lebih lah. 30 lebih. Allah, 30 lebih. Ni seperti ni baru, dale ni ado lagi dak ni. Oh, dale ado lagi. Hok untuk pange ni suku. Ya. Lamo kok nok buleh masok dah? Lamo jugok. Dale 10 minit, 15 minit. Ha, dale sekayu ni. Ha. Kat-kat setengah je. Oh. ประมาณ 20 5 นาที 20 นาที ประมาณ 20 นาที ทุกคน เพราะว่าเยอะต้องฟังหลายรอบอะ อันนี้รอบที่สองมาวิ่งเนี่ย อันนี้รอบที่หนึ่ง โอ้ เข้าใจว่ารอบเดียว อ๋อ ไม่ได้ รอบเดียวไม่ได้ รอบเดียวคือจะไม่สุกเครื่องเดียว อันนี้รอบที่หนึ่ง อันนี้รอบที่สอง โอ้ อันนี้รอบที่สาม จบ ต้องย่างสามรอบด้วยกันทุกคน ใช่ เพื่อจะให้น้ำแกงถึงกับ เพื่อให้น้ำแกงมันซึมเข้าไปในเนื้อ ใช่ ก็คือแต่ละรอบก็ต้องมาชุบแกงอีกทีหนึ่ง แล้วก็มาย่าง โอ้ ต้องทำอย่างนี้สามรอบด้วยกัน แต่ละรอบก็ประมาณ 20 นาที 15 นาที Berapo tahun doh kito duk wak ni? Tu. Lapih run ore tuo lagi dah. Oh. Kalu sapa naro, sapa golok keno belako lah. Yo. Ado belako lah. Oh, demo lalu jale demo beti beli dah. Sohu sapa golok, sapa naro. Tu, tang dulu, ore golok, ore naro. Oh, tu. Dio ado rosak dio dulu. Oh. Hak nyai, hak nyai, dio dulu. Kito ado setepak ni ya, ko wak setepak lain lagi? Ado lah. Ya, setepak ni ya. Setepak ni ya. Kalu timbul kat lain buke. Ah, buke dah. Ya. Kalu nok hok sohu, hok sejati, mari sini. Hok sini. Kalu timbul lain kampung tu buke. Ah, buke. Ya, sini. Hok tiru lah tu. Ya, ya. ร้านจะตั้งอยู่ที่ถนนรามโกมุท ซอย 14 นะทุกคน ต้องบอกเลยว่าใครที่มาปัตตานีต้องได้ลอง เพราะนี่คือของดีเมืองปัตตานี อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะครับ